Karbi Anglong Autonomous Council chojun aphan, respected BJP East Karbi Anglong President Roland Killing, respected ex-EM Biman Chandra Pathak, Karbi Lammet Borjan Hamar Amei, Karbi Riso Nimso Rong Aje, dak Rongkangthir, Petro Klam. Nelitum malomso tuni potelo kangpu amei dolang, lutun ajo kangpu. Lasi laso lutun ajo kangpu. Kepen, pinian, mesen met pen chunponlo, dak asan chom tin pen, asan chom kre hini, ude kethom, kre kethom, asan chom bang pen dak kilun kan kachepate do, chepate pon, so, kelong lo, lasi thang kesiksak avepin pen, kachunpon baron thuri dolo, kenangsot pen dak Tirigam amei pu lapen kongsutan pu, pathok sangor pen, ye sangor atum klem kedam. Pajut pilo, lasi, theklong abang ke chun pamelo, tame doi lang, dak peng arvo do tahai lang mene mena office tame chun chingvai. Klem kedam pen, konai petin pen, lasi melo, laso thasi, Hawar Amei atum ta alangtum ta keklem kedam tame, mesen met atum ta chun ponlong lo. Lasi, ning thelo, labangso nangkevang ta laso si bangni pu, ate pining abang dak kacherap kachetu, thekpik theklong lo. Dak kenangsot pen Rongkangthir arong arat atum, apa tame Borjan arat atum katu tame methang methang vang pen klem kedam, alir alo nangkechidun, nangkacherap nangchedun dak theklong, lasi tang aphan, lammet aphan, chingdeng support khei aphan, ya, hek ke dak lo, pen Karbi atum kacherap kachetu ke. Tipi alamthe lahelo je. Volunteer. Karbi jutang jubat lahelo itum kere khei pangrumji, jutang jubat pangrumji pu alamthe masa chingdang kepang. Kepang apot tame dak Bokajan angkang along kedo Karbi penangtan akaprek akhei atum alangtum dak nangcherap un keti, atum keti, kachirung kacherek along, sang han along, pen chenglok alangtum nangcherap un do. Amen dak paklang en lo, aphi tame, nelitum chinilo, alangtum nangcherap un, alangtum nangcherap un. Avi pu tame, kesiksak thekpik alangtum tame kalo, lasi alangtum dak ado, amen chunglo le pu tame alangtum churu parlo, alangtum dak business community atum do, rong asar, lapen hala, pu tame sorkar nangpara atum an, bang, atum de, alangtum kachirung cherek pen dak dihin nangparidun, pen do han nangparidun lahai pen do, lasi alangtum churu parlo. Lalu itum Karbi atum abang ke cherap cheturo lake, tin ta dolo keklem kedam pen chenglok mana atum, pherangke atum tame chethan pon bang penang theklong lo klang lo. Lalu lasi. Asonsi kevang ilang ni tame klem pon bom nang, si lang teman kare, baru chuniri lo. Sir, duty adim, kebi adim aphan nangtum la. Lake dak Hawar Amei pen keklem ponsi kepachun tang ason lo, itum hadak DP adung Bojaru aklam pusi aphrang pon aso adim along, alongle kejong mek dolo lapen allotment ta nangkepi aphan order nangpilo laso ateng pusi tangka kepi nangji dak lakh sira, sui thomkep ni kone kepi nangji do, crore do pi-et lo lata. Premium pi-et lo lasi non. Kita order nangpipelang lasi lalo patumi dak CM kevang tame, ito pinpur dolo si CM radang si chakang lo la non, sai hem pulo, mana, BJP pulo ke, order nangkepipo bolat pulo, lasi la order nangpipo pulo hadak thiklu adim alongsi kerangji ason do-an tame, iti kerang, tame klem pon pulo, tame Art and Culture Department, Culture Affairs, tame, apa tame, Council pen klem ponji, kedeng ponji ason do, rata klem pon. Ini bi pon nunggu. Laso abang, ban, ini abang bor-i ponpo la Hawar Amei pen, pathe, alongle abang ke dolo pulo. Lasi tahai un-e tahai, labang ke tame kaki iji, iji aphan basi, bor-i pon, bor-i pon. Then, choro, choro. আজি last day. মই কাৰ্বি আংলঙৰ ব্যক্তিক, কাৰ্বি আংলঙৰ সমাজখনক তথা কাৰ্বি আংলঙৰ বাহিৰত থকা কাৰ্বি সমাজক 31 নম্বৰ কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলৰ শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। এই কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলৰ জৰিয়তে আমাৰ কাৰ্বি ইউথসকল ভালকৈ ওলাই আহিব, একত্ৰিত হৈ ইউনাইটেডলি কাম কৰিব আৰু আমাৰ সমাজখনক লিড কৰিবলৈ কাৰণে এটা ড্ৰাগছ ফ্ৰী কাৰ্বি আংলং গঢ়িবলৈ মই আপিল কৰিছোঁ। To pini tangte BJP Umreng Sorkar Kethom bangso amei আমাৰ অসমৰ ভিতৰত যোনে nelitum Borjan Howrah amei thapon rate neli My best wishes to all the people of Karbi Anglong, as well as the people living outside Karbi Anglong. A very happy 13th Zonal Karbi Anglong. Thank you very much. Kurvangthu. Lapen